Asei hei aniu Tamenglong khou pui sai tu tha mpeyna khatna gayna bam e. Mi kaguayna tei thu guanglou tang ngam mak khe, kummei tiki pui nunc, tumei nunc tuang representative swna asei hei aniu khou guang dungclouna bam tuang e twna kumna salou ni e. Mi khou hei alau school kuna bammei khou rui thauna, pui khat swna, na ta simrui swna makuatlouna kaikhunc phungc a bammei azuh ni nai the. Thowkumhmei rui oja swna bammei nai e. Thowkumhmei rui katuang business kahaumei tuang the, twmei tei ni kumna raclou nimei tuang the. Aniu tuang duan khou hei asei mata khat aniu formal hei kumna la puni. Formal session ta la tang, lamei lungc khou tei aniu khang speech gaymei ni kumna aniu khang tumei nunc khang kage nai rapmei, aniu qualified sw rapmei, aniu tuang resource person hei ni aniu rav khou kazauhlouna bam the. Mi pu tuang dam tei kinglou kan e tu thei asei tuang nthukmei sports activities khatni physical fitness khou, Zau aniu tuang duan rey na swna tat kai khang, aniu tuang duan hei thukna tat kai khang guay twna. Puni mi tuang lower ground hei guay, kabam guay nina khou silou the, niw pumc guay nina khou silou the, mi tuang duan guay hei guay na thuina tat kai ngam khang khou lou o, mi tuang. International Women's Day phuam a hei tuang mung hei raeng panina thu bam tiki aniu hei katuang katuang akhat khatna phuam akhat khatna swna bammei tu thu paengkan maeng a aniu kumna bam tuang e ki. Madam ta kasu, sports kaliammei kasuna aniu kathumh, phuam kathumh, department kathumh hei guang a aniu sei tuang tingmik hei raeng pat tuang e. Kum tina sei hei sports hei ni nang ni plup taw nina bammei hei ni aniu sports department ni kazauh tina the. The Ministry of Youth Affairs and Sports, Government of India, hei ruina central government tuang department akhat re. Kumlina local partner swna aniu Socio Economic Action Trust Tamenglong Branch aniu kathumh, phuam kathumh hei guang kariuna hei sei tuang tingmik hei organize sw tuang e. Kum tina sports hei ni aniu plup taw puni, chabun nunc ni kazauh the, kumna pui nunc ni kazauh the, sei tuang program khou hei ni. Kumna, pana guna numna na kasiamh patmei tuang the tu. Direct kaniang rui na kasiamhmei tu thu Adam di the tiki. Aniu thu Adam pum hei Ravguangc rui na kathiu mbunlou twna, maansei swna, Ravguangc lutluimei khou naina bam khou tu rui na aniu thu hipu zanc tei le, hipu rav ta la pana kasiamh damei tuang the. Kum twna aniu ntumei hei mi lun ni gay, aniu pumc khun thui thik thingmei nai bammei hei, nganvmei le ntumei hei nchak mak khe. Aniu ti thu damsuina damclou chang the. Ntumei ncham sini aniu ntumei gaymei ta zauc nimei tuang the. Twna gay ta zauc nimei tuang the, aniu ncham si zauc ni e na. Nganv gaymei ta aniu zauc ni bammei ta thay mak khe. Kalam hon ntumei khou thu, kasam khou rui thauna, kaphay mphau ta kumna zauc kaina damsuina damcloumei tuang the. Heikummei tuang ganv khou tei Eden Garden tei charynmei ram gay gay thena kumna sa e. Adam ni neihlouna lung the. Kummei ke tabui cho khou tei, aniu ntumei khou tabui phoumei nai cho? Eden Garden khou paap kai kamei tei thau rua guang khat thu nai the khou tei, aniu Adam ta blame sw ni rap mak ge, nrui ta blame sw ni rap mak ge. Kummei ke, ntumeipui hei di guayna damcloumeipui khou ta rui na paap kai kamei tuang the. Paap kaimei ke tabui khou rui, kalat sa khou rui paap kai kamei tuang the. Nrui khou rui pou tu rui guang e. Ravguangc na nang nai ta tabui kummei na sa bo, tabui kummei ta tu riau tu riau twmei tuang nang nai khou saloumei tuang nai cho? Kumna tu riau na sa e tu the ke. Kahi si kahi riau na sa na the. Ravguangc kahi riau na sa mak ge pu bang ta. Kakhou lat kasiamhmei tuang, lat khou rui na phay sui kamei tuang the. Eden Garden khou. Kumna na, Eden Garden khou ta rana, aniu ntumei khou rana paap kai katmei tuang the. Eden Garden khou rana latzan ni sw katmei tuang the. Latzan khou ta kumna Ravguangc rui latzan sw bo. Kakhanhmei na kakhanh di the charynmei tuang e. Katuang latzan tei, nrui ta tei, nang bung rui tuina ta how twna ta kan the. Nang rui tu nimei taniang nang tuang tattoo sw ni de na, latdanv ti twna kumna ta kan tuang de. Nang kamei tik khou rui, nrui pi sw piak puni e na, latdanv thukmei kanei hei kamei tiilou tuang the. Kumna Eden Garden khou ta ra latzan luai rap tw lana, pat tho, ta pat tho na kum twna Eden Garden khou ta na alai pat tuang de. Bammei zak the, bam ping the na ta pat tuang na mak ge. Paap tatmei zaeng khou rui na, ta tho na Ravguangc rui thau twna, ta pat lana, Eden Garden ta thu, tingkauh reyliang mak khou damcloumei Ravguangc ta daina thungc ku e. Asei tingnai guaymei tiiloumei, kaganv guaymei tiiloumei khang ta, tingriu puni na mei lung gay hak bam tuang e kalam ho, tingkum khat khat thu kummei ganv na tingriumei ganv ni naimei zaeng khou ra. Kummei sa ki kaganv guaymei tiiloumei Ravguangc ta reymei khou kumna thungc kulou ni the. Kumna kaneimei khou, mi tuang International Women's Day hei aniu observe sw ni bam sini, kalou aniu tuang azo rui sa kamei kumna, aniu ro ro na sw nga mak nga bammei khou ta, aniu tuang partner swna, swn chamlouna bammei department guay zanc ta ni khat khat swna kumna poulou ni e. Reyliangmei khou, aniu tuang sir, Mister Chunthingam Dangmei, District Youth Officers, My Bharat Tamenglong, khatni katuang team members kaguay rui na, ta ni kumna thungc kulou ni the, mi tuang program tinthuiloumei khatni kaniw responses loumei khang. Kaneimei khou rui na, aniu taw hei aniu tuang officials nunc kaguayna lun hei thay chuyna thaylou e, thay aniu kage naimei tuang khou kadai swna youth nunc, students nunc puni, sports activities khou puni kumna nthuk nga tat kut nimei nunc kaguayna tat khang ta ni kachang gaymei azu ta ni laa taw pung the twmei lung gaymei le kazauhna aniu tuang officials nunc khatni asei tuang programs mung ta tithuilouna bam gaymei kaguayna ta maguayna ta kaluaina kumna acknowledge loumei ganv laalou nimei tuang the. Reymei khou, aniu khang taw gaymei lat salou kanmei, aniu rui chakhwang swmei aniu tuang resource person, Mrs Aning R Panmei, ryanramei khwan sini, aniu tuang ma'am rui na mi pu tuang bam khou kalung palou dat khang request sw e. Kumna aniu tuang gift handover swlou khang, I would like to request our operational manager, Socio-Economic Action Trust, Sir Yumi, to come over the stage and kindly hand over the token of appreciation to our guests. Secondly, I would like to invite our youth affairs and sports officer Tamenglong, Mr. Bunan, to kindly come over to the stage and receive a token of appreciation. Thirdly, I would like to invite Mr. Renibou Abonmai, Youth Officer, District Youth Affairs and Sports Office, Tamenglong. Third, I would like to invite our organizer, Sir Chunthuingam Dangmei, District Youth Officer, Tamenglong District. Fourth, we have Mr. Haikruzam Yaiphaba Singh, badminton mentor or coach, Khelo India Centre, Tamenglong. Fifth, we have Mr. Polan Gai, football mentor and coach, Khelo India Centre, Tamenglong. Thank you, everyone. Kumna aniu, Aniu tuang programs duan khou thuina tatkeilou nuh khang, aniu khang ravsuai suailoumei, aniu rui chakhwang swmei, Mrs Azin Bariam, tani ryanramei khwan sini invite swlou ni e. Khatni aniu tuang closing prayer khou laalou nimei, Mrs Diphunliu Pamei, katani invite swlou ni e. Kumna nkhamhmei swna aniu khang lu gaymei phungc guangloumei, Suaihiam Self Help Group C Centre, kaniw tuang representative ruina ni kaina lou pu o. Ready? Second tu zauc chuilou na. Chui, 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 chui. Third ruina, Guikhamliu Malingmei. Guikhanliu. 400 meter race. 400 meter race khou first lou da kam ruina Ngaukanle Niumei. Hei, twmei ni lwm the. Kumna taw participants khatni positions laalou kanmei nunc khou kaluaina raclou ni e. Aniu asai laaloumei hei taanmei ramh makmei. Aniu sports, National Sports tuang portal khou aniu zanna register swlou puni e. Kummei zaeng ruina taw nangniw tuang details kasak laalou the, kummei ki registration ganv khou ta nangniw pum kahak bammei kage nai puni na ni first, second, third laumei kaguayna ta nangniw tuang phone number puni school khou puni details tiiloumei khou ta rui aniu tingmik khat kaw guang de re ta thei ryanramei sini kaw louloumei bam khou ta guanglou ta pu o twmei ta. Kumna aniu ruina hei khou ta portal khou ta tikulou e tu thei further kage naimei khou puni aniu tuang sports team ruina nangniw ta kage naimei ganv khou sinpiu dana kumna aniu tuang sports activities khatni aniu ntumei guay ni kumna dai thau khi khi lou kho twmei ta mei guayna khatni kumna kariatlou ni the. Kumna hei mi pu tuang programs lou thuan khou ta rui thauna taw nganvna bam suina bamloumei meic kaguayna participants ni the, volunteers ni the, officials ni the, thiammei daihmei sa tang thuy mak sini bam chuina bamloumei kaguayna ta thuanc ku the twna kumna kariatlou ni the. Kumna aniu sai pluplouna ryanra hei na thuan rakai ta makmei Sunday school ta mak mak swlou prio twmei ni mei guayna kariatlou ni e. Kumna taw thu aniu tuang duan hei gay ni luailou the, kumna guang da nimei tingkum khou ni kummei tuang kaganv gaymei nai khwan ni thei ramh ka tha baihmei activities khang puni kawlou da khwan ni thei meic guayna kariu dana khang sung si gay ranvmei tei taanv da cham kho twna meic guayna khou salouna asai tuang program sumei khou rui ngalou the, meic kaguayna ta thuanc ku the. International Women's Day tei nationwide Asmita, Athlete ntumei kadai swna rural areas khou lungmei nunc khang palup ta lihmei khou katiulou mbu khang launch sw kan e. Kamung tei Ministry of Youth Affairs and Sports bang khou My Bharat le Socio-Economic Action Trust Tamenglong Branch, Khelo India Centre khatni District Youth Affairs and Sports Office rui kariuna lang kan tuang e. Lauthuan tuang program tei Guikhanliu Malingmei rui zayna tatkeilou kan e. Kumna kamung khou tei Suaihiam Self Help Group rui special musical performance lelou kan e. Tamenglong District Youth Officer Chunthuingam Daengmei rui katuang keynote address khou palup talihmei tuang gangmei lam salou kan e. Kamei rui ntumei chabuan nunc khou palup talihmei khou lunglouna hobby na rapna career gaymei akhat swna tatgut ngam khang katiulou kan e. Kamung khou tei Aning R Panmei, Sunday School in-charge, Tamenglong Baptist Church rui Women's Empowerment lam khou guang bammei ntumei guay khou katiuloumei lat salou kan e. Palup talihmei mung tatkei bammei lungc khou free Ayush Health Camp ground khou tatkei muai kan e. Kumna mi khou tei ntumei nunc khang nsa ravzauhlouna kage naimei purang ni tiilou kan e. Palup talihmei mung khou tei 100 meter, 200 meter khatni 400 meter race categories kathumh under 13, 13 to 18 years khatni 18 years and above tatkei kan e. Mbuna International Women's Day khou kazauhloumei ntumei nunc tei rui tug of war khatni local lamlu azuh tatkeilou kan e. Kamung luai keimei ganv khou tei Asuang Dinckamei Socio-Economic Action Trust khou rui thuanckumei lat salou kan e.